Ijanko mujasina magazine omumbeho nkasarasini yo ndikutagaranko musinzi yo obwe ninyombe ko musinji ulira kareba binji bane pena ntazine sente bakiruka ati style najongera leke ndongo njibongere aha oyaye gweha munde chembeho ahindukire tibyangu gweha life lekanji chakaze ulira Dogo City ndi veterani abakunyanga watagwani nimba bazira kecharani wewe bari mungu rukundo hari NKORE MEDIA TV ni ugenda bitokwe oriota kandi kampamyenti mukama kirenzere kandi amagaraga kiri marunje nokore chamani wanora NKORE MEDIA TV. Thanks for subscribing, thanks for watching us all the time. Just follow us, keep on subscribing to our YouTube channel. Come for all the best services to shire offices zitu zijya hajiru kwa GoPlaza anu ya wano kuhika Tax Park umurembo rwambara nimwe tukwereza tukurugo mu Western Uganda tukakwereza kutera ensi yona kandi izina ryanje ndi Beazine DJ Celeb wambara more working with Asuman Ningash of Savage camera kandi nituba turo kujangu tujire itafari hango ritata ahihangaditu na munongo industry ya Western Uganda ya music Ashowhize nyino mushija Orikusingayo energy yo ari wewe chechiro Celeb wambara waterwa ogaba Beazine tine chantera tine chokutera tichiro mazima watere ari wewe yo kijanko mujasina magazine omumbeho kasarasini yo ndikutagaranko musinzi kariba obwe ninyombe ko musinji ekino cyeshongoro yo tuture tugume tuli babiri ebyo nibyo biroto byanje ebyo kuzungazungo kuna no kuni byita kavimbo kanje endagiro leba no mutima gwanje yo endagiro leba no mutima gwanje urira Snapchat Facebook na Twitter tire yakashanika we no bayita kweshongora keshongoro ahagita rukundo yawe riyoti kugeta bro tuza kuruntinga orikutora NKORE MEDIA TV twine Dogo City wasibu nasibaje mazima Beazine wasibu tasebyo turisted nanye ndi steady Ashowhize wanokora Ashowhize niho nkorera no kimanya niyo studio yanje tinyene buzivu nayo so niho mwansanga ndiyo ninyi yayo ekikugarukaho niho kutekera niho kufumbira nyine yamani mwene titero munofu ekido ni mfumba no manyito tubyami rukoba so Ashowhize ndekwire evidence eyenda jiriro ringawo made in Mbarara yamano kaboriyo amano kagareba ninjira n'abatuze ukareba vibe y'ibintu so ekintu ni ndambavuge speed step by step omari yomwe muza kwikiriza ngwego nkakandi twamuyahengaro mwikirize eceshongoro cyo rize kushoza cha video rize kushohora eceshongoro maceta kiya ukachikora kandi ukachikorota no wachikwandiki eceshongoro ekimperize kora video mbacheta njire kwiri tinjikoze kuyo ekimperize kurekura video yacu era waza YouTube channel yanje noteka Dogo City official DOGO City official usubscribing mwana wanje mwabali Ankole Media abanywani bitu nanye mumfollowingeho Dogo City official Facebook Dogo City Music TikTok Dogo City Music abo kimwe cyanje no bano kifunara odandikiriya ari wewe kajikorera audio kajikorera ahahenye nayo wanshanga owa Ashowhize owajikwasire bamweta J Poro ninjira rekindi no wachikwandi yachesho ngwandi byesho ngo ninyihandikira kubikubi uryo muhandiki kubikubi ati kahandikire yo ndijo muntu kujango ubongo bwanje Ashowhize buri yarinye nyenda ntere kintu na insurance ntikabuyando kwe kinogire ntokwe za rubare kinogire kabare kinogire Kampala mbachurira era Kampala nyine yo bafani banje bari Kampala nimbakunda munonga abojo banje bari wandegeya nimbakunda munonga salute
Monjero kuchayipinga. Akamocha kamocha akamocha akizaza bindi konka kamocha nkambi nayo bacari banje konka kizaza ibintu bya politics kandi nyo ndi acindungu Dogo City twagaruka ari nozarwa ninzarwa Mitoma Kashenshero ndio wakahinda ndio wa Tom shayeje speaker vice speaker ana shayona no shangane tayibare yampa yonke gade na Dogo City na yiraje yakeshongoro era mutegereze nco kwenangu nyenda cyayipinge yakwike 2026 ajya twoga kanyete Dogo City mwana wanje ugo waruhina no ajya chikoreki tsabure nogiya he Dogo energy kuni nyinji ntwire nayo etkujango ne ati ntwire nayo era muze yakanzara nawe nta kimati konko kuntara ziro go mwana kuchima kunagwirira ari wewe garuka mwana ari wewe Dogo City bera wonyo international inkuza kutererwa so energy yawe tikuje energy yawe ne itaga extra energy itaga ine abe ine chuwakoze nkachi yo noko nyoti chiro na mizo na soda nanye ninywa ka Pepsi kandi ati soda ninywa soda asumani nanywa juice yakatunda so akoni nja wakamuhereza anyway ochatureba ari NKORE Media TV nokorecha mani mno Beazine DJ Celeb wa Mbarara nyina Dogo City turi mtu waya mchimwe bibiri twamshanga ashe records kandi nawe eryaho murembo rwa Mbarara. It is a studio I think bakora audio na video mbakora audio erecho cyo kucyenje cyo kureba ne cyaba videos cyaba bandi ere shayo na noza kunshanga ndya mfutera live bandi Dogo nyowe practice nagikozire machine tuzina buri kimwe kiri waka ngambere Beazine era nabojo wabona tamburo kubagambe ngo ashiri code buri kimwe kine no engoma ugomami yosebo ijabanze baramusaba deka tukore na Dogo City nani nyenda baramuseho babanze bamanyashiri ashinoha hachprora kunterere ndongo no baza kumureba so Dogo City so far wasebye shongoro ebyeshongoro nyine byeshongoro bishatu nyine na audience na yeriyo mitimbagano yanje Dogo City official waza YouTube no gishangaho mbageta rukundo yawe omuravu nturamu muravu nturamu kuba waza kwetorora aho mu Western tino muntu akunkiza ravu kiharinyi no mukazo omwe kuba atinde musiramu konkaburi yonkutora Dogo City ari wewe jirate tumwena muri yabanje yabo hati haro yo wakubasa kujoti kamera musi mugambizi mwena nimbakunda munonga wano manyangu oyenebi manyangu nikunda munonga ni Dogo City nakunda munonga Dogo watu buzabuza ejotira abu ni science omurimba room no mu Western no inebi ntibinkwe kasanywe nkanye nti mukama kabimpa atine kujya atino wayeburizo ngekintu cya rukundo ekintu cya rwaga so ekintu cya vibe ebyo byona mangu mukama kabimpeso mukono gumu nguru cya rukundo cyo kigenda otandebera aho gundo yawe omubulenge rwizoba tyari yo mwicori nkiwe nobwe kubensi yona tyari yo murunja rinkiwe ababinji binesiyansa kunkande biriwe nombasa omanya no gukubanza yo byona nobasa come to me ka be for me no come to me ka be for me
ari wewe wagenda wazomora yarave njine na Ringtone nakimanya Ringtone ogomojo wa Katete nawe nakimanya nawe kakunde nari batanka side za Katete yataka kashija kiza kuntware nywe Dogo City ati mazima kokozere shongore ndajero ukakora arece kupakasa no kupakasa tukore mbacheta life by Dogo City nicho nabandize yo kijanko mujasi na magazine omumbeho nkasarasini yo ndikutagara nko musinzi yo obwe ninyombe ko musinji ulira kareba binji bane pena ntazine sente bakiruka ati style najongera leke ndongo njibongere aha oyaye gweha munde chembeho ahindugire tibyangu gweha life lekanji chakaze ulira Dogo City ndi veterani abakunyanga watagwani nimba bazira kecharani tinyine bwire baba cham lekanji bongere indongo amakamo byonana bongo nituzinaka ningashisango kona dance toine mushango Megaton aka inspiring kuzo mundongo Megaton Megaton ni munywani wanje konka ninyombo mwababemba tambuza music ya Megaton ira wao so ija yaza Kampala kuyagire Kampala naye nona atandikire indonge yanje nyoenkanye nkaba nturanyenda kwishongora koko kumanya ngo music nenda kasente kandi nenda connections echo nkanta chine so nkabanza nywe nayo mbeka hecho connections nafuna akasente ako kutandikiraho kubanywe nkuriro mu kibuga ntine muri adeneki nkwasoringa buri imbere mwana ghetto so yaman so kurarebe nafuna akakina kubasa kutandikiraho nanye nikwe kutaho ahashiri kodisi ndeba rasta dire bikaru smart white echecho no mayaka ubundi ko kubafuna mezo kuzowa bakakunyiriza wowe nakaguye kakakuta kakanyirira no naine kugorero kasibe kikaru no maze ugo murembe gwendo notire kushanga Dogo City nkande kandi ajure byo kusiba ma ashabiri ni nani mbande smart brand echecho era ninshaba uri Omweshongozi eche kintu cyo kuba smart cherezo respect Dogo City atorode okozera keshongoro life wakorenda jero so hati nibakumanya na rukundo hati yiwe ko takwesanjira yiwe kuvuga no mutawuni Dogo City wewe no bonga ba street no bonga ba boda yiwe ko takwesanjira nkabanda ati budi omayi ne ko ku branding ekintu cheye nyo wanje tukwekiri nyo nyenda kuvuga na street ompagire urebye shongoro byanje ompagire okundeba nainda akorere show ojo kumanya tininza kwagira Dogo City kuko ebyo kwijango nyina appetite ninza kureba umuntu apana tinyo wanje nyo nkanye buri omwe no kwa kutwaze kintu cye no muntu yine business buri omwe no kwa kumanaginga business yeye kandi buri omwe no kwa kwata customer weye so nyo customer banje abakumpagira bafane banje nimba mbarimu bakumpagira bakumanya Dogo City no mwana witu no muntu witu shane kwiyonka abantunga mo ire niyo naza ntunga bukabare nite kwa ntambure a street ondebo je Dogo City story chi tininkwajira njenti bera onyo yongera mamani she yarinjireho okumanya te Dogo City nyine Dogo yes alright no tutoba bari nkore no makubano hajira omuntu konko takubasa kumurebaho takubasa kumuramuzi je no shonga mkuru nyo kore cheshongoro chitakarengera amahembe genta ketwara mukasi nyatecho wanje tikiriyo kubaninjira ari nani okoko okubano tambura no basa kuvuga n'abantu bo kunyeta bakujya Dogo City story cyari wewe ki Ninkwetegereza mnonga Dogo City ni twine kandi jini NKORE Media TV. Big shout out to my brother Martin Fashions ogwe ni wa arikustayiringa engoeza kabi na shangowa is a view complex Martin Fashions ene manya mnonga
Rechengo yeshayona abeshongozi no bamayane bakukira kuzayo wa Martin Fashion so Martin shayona ninza kusharaho konko tinkwendo gansibire yendo takansera nyenda nkwagire ni umpagire yamani ya subscribe ndio na channel yao yes tune Dogo City kato muntu uri kuhendera hano yari Nkore Media TV Dogo City right now so far ubwire bo amara mundongo nko mwaka gumwe plus ni bizibuce byo kureba music yitu bizibu ni byinji munonga bizibu ni byinji ba presenter ba MC ba DJ nkitwa abantu abakuba bamufunampora rusimbaga tusibira makantu Tokayo mangu music ni business konka business yo gukora yo kuyamutatira ile business obo kugitandika ukareba hina madara kayigaga rya madara hina haburo ukajeti kanzo wana kampori so nimananye nimbanisha ba mu mpore ahamwe mu mpore nije mbagarurizeho madogo kanga wajangu Omweshongozi abinji na mnonga hano yo mu Western Omweshongozi wa mukwataho yarabaho yo natachikumanya natakwenda no kureba buri yoma inentekateka yeye Omweshongozi mangu nabeshongozi bine akantu ko kwebwe abinji bakine konkanyo ni manyango wanje ico tikiriyo nywe nkanye Dogo City cyo wanje tukiriyo kwankanye ne Jeyoni yatigamba tabeshongozi nanye mwebwa ayimukuraba nanye ne Beazine nkumanya nti akayija yanshanga wa ashiri recordzi yanyo interview nimbaye ne kuchereza respect kubati kiba kitari cya buriyome kandi nebinja kubamba cyegoma kufuna interview ejo so nywe nkanye nimba ninchereze kitinisa oba no mwaka gumuba nemyaka 2 oba nemyaka 3 shanaka memory chip yasanguka ngayita sangukire tikubasa kuchibwa Beazine kare we bari munonga Dogo City ikindi cha kashata muheru wahurire hote bakweta made in Mbarara yo made in Mbarara bayizawe najire yo nywe naterire yendongo era nishabo buri Mweshongozi atakiziro made in Mbarara ari umwana mbamwita Alibato ondizo mbamwita MC Shukurani ondizo mbamwita Kansara Amoni ageta Nkore Media wallahi mwe bari munonga kimukora Beazine ne chamani munonga kubazi jwero onyo ubunzayo nkakigamba mandate nkani premier nga video yanje nkagira ece kintu tinobe yafunire idea yo gukora kujati kanyije ko Mweshongozi wa Western abagiga barimo muri Mbarara konkati bakumanya ngo music ni business kandi babasa ku investing muri music kandi bafunemo konkawara ari bantu barugireyo bakucenga bakamanya na kuyo Mweshongozi wa Western bakajya kabatere kide kibakweta made in Mbarara nyo nimbani nchemererwa munonga nkubahereza salute yamani batakamanyire made in Mbarara neza kutambureta iwo wafunero chance kuganiraho na bamwe abari kugikoramo kandi ukababuzaho nimpamyuka interactinga wajire bibuze bababuze iwo no basagambira cyabeshongozi abatakamanyire made in Mbarara riho na no kwerikora made in Mbarara nehereza abeshongozi ba Western ninga buri muntu ayine kitone akurugo mu Western haze ryaho muri Mbarara nico bagetire made in Mbarara ahe kubera mbageta Sante Bar aha waruga taxi park nubuza Sante Bar hati ne yamba buri muntu ayine kitone noyija oyireka talent yawe utashashuri ya dena 10 ekintu cyawe cyuwakora oba wayeshongora oba wa performinga buri media yona noza kucishanga oba na TV West oba na Nkore Media oba na Western Media TV no kucishanga for free haze echo kibe kitakabire so yo Mweshongozi we nari ukobora intunga mu bori kabaro bori kunjo bori Kampala bori Kasese funa transport yawe oyije yo aka Mbarara obuze made in Mbarara ne shwanga ninga Sante Bar orunakurwa amande buri mande shahe 2 yije n'abantu bawe banywani bawe tusemererwe vibe neria ya ma okambuza wo kibuzo kanje utabana bari muno bakomplaininga ngo nibija basitamaho
music yabo tebakugitera ayijane byeshongoro byeye babura kubitera batere bya Roige bya Tiporo bya Omega ababarabereho so iwe kuwaburize bakushoborera nyo kunaburize cye kintu kikanti nkora kubinanye kunaburize banja nkabuza ari bato yanshobora yanje ati wano ukora business yona no ine kumixingamo eceki nico kurebero wa hotel takuteka mcheri gonka ninge bitoke byonka nateke kitoke nakatakuri nekinyebwa byona bikora ki umurundi gumwe yanje ati no ine kutera Roige ukatera Omega ukatera Megatoni kugira ngo watera Megatoni urabyo Dogo City watera Roige urabyo Ringtone watera Omega 256 rabia ho famous so narebe donation nkuru kuba to kuza kwemera ukatera kandi Dogo City ukatera Ringtone kandi bataka kubire nka Roige ninga Omega aba bakozere ki aba tusingire wahiguru narebe shonga nkuru so ninshaba yo ari Omweshongozi ainenteka tekejo nke nanye kanjine naninshaba ogumoyije uhike hariya yushitame uburebye shongoro babitera bata uronko kukitwazibwa konka nimbe bazamunonga kubanywe ninkireba mesubi ninkireba yes kuja ni kesi nabatereke shongoro cha Dogo City haro Ringtone haruho se Beazine bakimusiyo mukono noriyo takumanya nakuja nakora ki naza kumanya nakuja cece shongoro kanchurikize kibonere nchakare yachura ready ninga kande ba TV yose ko ku video zanje atitanje kuterwa TV West amanye no ho wakozire ki owachesho urikwenda music ya Dogo City na dishanga no za YouTube channel subscribing mnwani wanje mpagiri yo mnyankora kuro runyankore wano dio mugando kuro runyankore subscribing following ebintu nkiriyo nindeta isaye je go mwami Beazine yashanga wachira ndio nteka irichwa ngambira tingu za kuchigama ngo yorinde chindi yo ninde bato ine surprise no chimanye oyo management ine management eyindimu gwabo ryoko kurangunona kunteka makasente noyija unshango wa ashirikodizi nakwe nanterera oyije tushitama meza tukore business music ni business yo chikuro ije tuichirizane tutandike tukore ndongo uri kwenda nkoma baga kweshongora noza tina intakuze namba yawe yesu njibashomere 0 mushanju abakazi boka nagambire cyo ngacendera apana timunonga koka nimba kunda munonga kuba nazacha rukunde cyo ngacendera 0 mushanju 8 ina rwenda 28 0704 899 134 jone MTN Airtel 0 mushanju 0 ina 8 mwenda iganasha tunina zona ziri ya WhatsApp ija tuganire nywete nyine shonga tukore business yes alright wanaturari NKORE Media TV Beazine ZJ kandi nyina Dogo City of Savage ya camera bari nintekwa katahota kafa yo notekwa kwendera so munyitirize rizoba ndamusiyo abantu abakusingayo kutwagerana munonga ari NKORE Media abakwagera Beazine Celeb wa Mbarara aruho Risha Miss Nyash. She's my friend from abroad. Thanks for always supporting us. Are you Shak Management and MJ Promotions? Mwebare kuhagera NKORE Media no kujikunda. Are you n'abantu binja bakunda NKORE Media mnonga. And don't always forget to visit our second YouTube channel to abaterire comedy zonka za MC Mashweko na Mr. Life Kabaka bachaka baraye bakuba bari ari abazana basi abajiremu. You go there, it is Ankole Comedy Limited. Kantu ine offices hariya ahajuru kwa Gopraza na High Street aho hariho movies zone zikurwa ISP nezishira ari NKORE Media High Street a Star Shopping Arcade nkaho a post office enye naho waikaho
no one of NKORE Media. Now one day can following TikTok, Instagram, Twitter. Beazine is a DJ Serembo Mbarara ni Beazine Rihango following Asumani Ningash of Savage. Oka following DM Swaga konka uno manya. Ni manya mnonga si mugambera tigambo CEO wa NKORE Media. DM Swaga ni otuyambire mnonga. Era ni nkwebaza mnonga mukamanje. Ekintu ekyokozere kongera music ya Western kujonjera mani nikirungi munonga tore nkaba banza okujasimanyija bishikana ndi amukanshara wa nabahaki tikiriho wawude donka kuni nkangitire DM Swaga ntinyine ka video kasya kati nabandi ono mwansharo nkiba kingaruza mamani kumante nanye yino koraki abakutekateka obugambo bwawe bwa muheru Dogo City ari wewe ubugambo bwa muheru mongero ku supportinga mu following mu subscribing ime mumbuze music chonka nico nakubaza ebyo nibyo biroto byanje ebyo kuzungazungo kuna no kunibita kavimbo kanje indagiro leba no mutima gwanje ya indagiro leba no mutima gwanje ari wewe we sign out for now. Beazine is a Serembo Mbarara of Savage ya camera follow us every day everywhere you see us mukama nakora yeah